Qué bueno tu besar, qué dulce la sal del mar, qué bueno es irse muriendo de tu mirar y besar. Qué dulce la sal, qué bueno es irse qué bueno es irse queriendo, qué dulce la sal del mar. Me he visto en tanto aprieto, 14 versos dicen que es soneto, burla burlando van los tres delante. Yo pensé que no llegara consonante y estoy en la mitad de otro cuarteto, más si me veo en el primer terceto. No hay cosa en los cuartetos que me espante. Por el primer terceto voy entrando y parece que entre con pie derecho, pues fin con este verso le doy dando. Ya estoy en el segundo y aún sospecho que voy los 13 verbos acabando, contases el 14 y está hecho. Me coge y yara y va y hablar. Ahí corinen de yahubará de letapú yara y pona. Bocoite y riture boconen de herera y cuera de jugaera. Y catujero maima dañahuaba. Copa y villar yara la enseñar la iluminación. Qué lejano tiempo tú, lambriego, amanecerás dueño de la tierra. Qué felices seremos. Cómo se alegrará tu bien amada, dueña de tu hogar, excelsa mujer. Por el viento por siempre volará tu nombre. Tus hermanos te escucharán, y aún más si fuera posible que todos los compatriotas se convirtieran en dueños de la tierra y que cunda la felicidad. Se equivocó la paloma, se equivocaba. Morir al norte fue al sur. Creyó que el trigo era agua, se equivocaba. Creyó que el mar era cielo, de la noche y la mañana, se equivocaba. Que las estrellas rocío, que el calor la nevada, se equivocaba. Que tu falta era confusa, que tu corazón se casa, se equivocaba. Ella se durmió en la orilla. Una queja distante en el olvido, azul lejano de tu voz de cera. Amor no es algo que remeda la desmembranza del rosal caído, donde ya ni las hojas hacen nido, el viento en rondas de cristal entrega. Algo que ayer fue limpio de mi fuente, frescura de mi noche y suavemente iluminar en mis sendas felicidad. Algo que me agonía a un ratito, porque es la única verdad que tengo y no puedo arreglar. Tal vez moriré joven. Tal vez moriré joven. Los amigos me vestirán de negro. No pasa nada. Tal vez moriré joven. Los amigos me vestirán de negro. Y entre dolientes yo los siglos de parto reflejo. Colocarán con cuidado en mis manos mi ya rígido cuerpo, poniendo mi cabeza en la almohada. La pavo es igual que civis, verbo joven, obrero, obrero, soldado, estudiante o comerciante. Es igual que quina, civil, lativa, creca, política o religiosa. Si el pregunté quina es la cosa más importante a la humanidad, respondo primero, después siempre la pavo. Es igual que seas hombre o de viejo o joven obrero, o padre, soldado o estudiante o comerciante. Es igual cual sea tu creencia política o religiosa. Si te preguntan cuál es la cosa más importante para la humanidad, responde primero, después, siempre la paz. De los templos
he sido feliz, que los glaciares del olvido me arrastren y me pierdan, despiadados. Mis padres me engendraron para el juego, arriesgado y hermoso de la vida, para la tierra, el agua, el aire y el fuego. Los defraudé, no fui feliz, cumplida no fui su joven voluntad, mi mente se aplicó a las simétricas porfirias del arte, que entretejer naderías, me dejaron valor, no fui valiente, no me abandona, siempre está a mi lado la sombra de haber sido desechado. عن مالي أحن خبز أمي وقهوة أمي ولمسة أمي وتكبر في الطفولة يوم على صدري وأحشق عمري لأني إذا مت sentiré vergüenza de las lágrimas de mi madre. Si algún día regreso, tórname el adorno de tus pestañas, cubre mis huesos con hierba purificada con el agua bendita de tus tobillos y átame con un mechón de tu cabello o con un hilo del borde de tu vestido. Tal vez me convierta en un dios, sí, en un dios, si logro tocar el fondo de tu corazón. Contra la muerte y la guerra, blancas rondas de escolares envuelven como collares el globo azul de la tierra. Son los chiquillos felices que ignoran las distinciones de razas y religiones, de credos y de países. Desprecian el fanatismo de los hombres humanos que matan a sus hermanos en nombre del patriotismo. Un coro de corazones empapa todos los vientos de risas y de canciones, de luces y sentimientos. Y con un amor profundo, los niños universales en cadenas musicales unen los pueblos del mundo. Iru. Mi Bolivia, desde las alturas del milenario Atacama hasta el trópico del río Amuna. En una manera de colores se extiende la altiplano andino, los valles floridos y el trópico boliviano. El fruto, el árbol, el fruto. Mira ambos valeroso y heroico, cuya esperanza de dicha y de esperanza lucha por tener que siga el suelo. Dame tu père comme un enfant de l'homme, et si sur de lui, comme un monde tranquille au milieu de la nuit. Cet amour qui faisait peur aux autres, qui le faisait parler, qui le faisait plaisir, cet amour. Las leves ondas que jugan la luz, el sol besa la nube en occidente y de púrpura y oro la matiza. La llama en derredor del trono ardiente, por besar a otra llama se desliza. El sauce inclinándose a su peso, al río que le besa, vuelve un beso. Solo tu corazón caliente y nada más, mi paraíso y un campo ruiseñor, ni libras, ni un río discreto, una fuentecilla. Sin en la escuela del viento, sin la espuela del viento sobre la fonda ni la estrella que quiere ser hoja, una enorme luz que fuera luciérnaga de otra en un campo de miradores notas, un reposo claro allí nuestros besos lunares sonares de eco se abrían muy lejos y corazón caliente y nada más. Un niño que soñaba un caballo de cartón, abrió los ojos el niño y el caballito lo vio. Con un caballito blanco el niño volvió y por la crin lo cogía. Ahora no te escaparás. Apenas lo hubo cogido, el niño se despertó. Tenía el puño cerrado, el caballito voló. Quedóse el niño muy serio, pensando que no es verdad. Un caballito soñado y ya no podría ser. Del salón en el ángulo oscuro, de su dueña tal vez olvidada, silenciosa y cubierta de polvo, bella ser el alma. Cuantas notas dormían en sus cuerdas, como el pájaro dormía en las ramas, esperando la mano de nieve que sabe arrancarlas. En la guerra llegué a pesar 40 kilos. He
donde no existen los hemisferos contactos y perfumes que están dentro del tiempo. El aire en derredor palpita y se inflama. El cielo se deshace en rayos de oro, la tierra se estremece alborozada. Oigo flotando en olas de armonía, rumor de besos y batir de alas. Mis párpados se cierran. ¿Qué sucede? Es el amor que pasa. Verde que te quiero verde, verde viento, verde ramas, el barco sobre la mar y el caballo en la montaña. Con la sombra en la cintura, ella sueña en su baranda. Verde carne, pelo verde, con ojos de fría plata, verde, verde que te quiero verde. Bajo la luna gitana, las cosas me están mirando, y ella no puede mirarlas. En el entierro de un amigo, tierra le dieron una tarde horrible del mes de julio bajo el sol de fuego. A un vaso de la rica sepultura había rosas de podridos pétalos y geranios de áspera fragancia y roja flor. Desde aquí veis un río que no sé, desde aquí veis un camino que no sé dónde va. Lo mismo que no sé, quisiera poder rodar. Lobos en el monte, los pollitos en el corral, los peces en el agua, los barcos en el mar, los monos en el árbol, la paja en el pajar, el higo está en la higuera, la uva en el pajar. Para que haya paz en las nacionalidades debe de haber paz en las ciudades. Para que haya paz en las ciudades debe de haber paz entre los vecinos. Para que haya paz entre los vecinos debe de haber paz en sus casas. Para que haya paz en sus casas debe de haber paz en los corazones. Tú no puedes volver atrás porque la vida ya termina, como una vida interminable. Te sentirás acorralada, te sentirás perdida sola. Tal vez querrás no dominar. Pero tú siempre acuérdate de lo que yo un día escribí, pensando en ti como ahora mismo. Vosotras moscas vulgares, me evocáis todas las cosas. Oh viejas moscas voraces, como abejas en abril, viejas moscas pertinaces sobre mi calma infantil, moscas de todas las horas, de infancia y adolescencia, de mi juventud dorada, de esta segunda inocencia, que da en no creer en nada, El espíritu tampoco son la confusa mezcla de ambas, ni bestias ni ángeles, ni su desquiciado promedio. Son destellos, huecos de tiempo llenos de luz o sin ella. Galopes sobre la luna, seres que inventó y son mi vida, entre visiones de un jardín sagrado. Poesía, milagros en metáfora de cuerpo, metáfora incompleta, sin contacto ni perfumes, donde no existen los hemisferos contactos y perfumes que están dentro. La plaza tiene una torre, la torre tiene un balcón, el balcón tiene una dama y la dama una blanca flor. Ha pasado un caballero, quién sabe por qué pasó, y se ha llevado la plaza con su torre, la torre con su balcón, el balcón con su dama y la dama con su blanca flor. En mi cara redondita hay ojos y nariz, y también una boquita para hablar y para reír. Con mis ojos veo todo, con la nariz de guachís, con mi boca como